Bribery kana andũ kũnewa mbesa, ona syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda mathi mũlengonĩ fulani wa siasa. Na ĩndĩ maũndũ asu nĩmo tũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mena impact yĩva nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, matonya ũkontrol ata, atonya kwĩka ata nĩ kenda wĩsethĩa nthĩ ya Kenya nĩendee kwĩtha yĩna mũuo, na ene nthĩ nĩmasakũa andũ ala mekwenda, ala maĩlĩte ũtongosya na kũete ũseo nthĩ ya Kenya. Tĩneenea mĩtuo mĩseo ya ũteti. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu, Apostle. Yes. Karibu mũno, mũtongoi. Asante. Ĩĩ. Twĩneenea mbee kũla uma nĩ kũseo? Kũla numa nĩ kũseo. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna kathĩna. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, karibu ĩngĩ. Asante. Twĩneenea ĩũlũ wa mĩtuo mĩseo kana political ethics, mĩtuo mĩseo nthĩnĩ wa ũtongoi, nthĩnĩ wa maũndũ ma ũteti. Mĩtuo mĩseo yetae mũuo nthĩnĩ wa nthĩ, mĩtuo mĩthũku yetae ũvungũlu wa mũuo kana insecurity. Kwa nthĩ ta Kenya na nthĩ syonthe, wĩthĩaa ũtethyo wa kwĩthĩwa nthĩ yĩna mũuo, nthĩ yĩna order, wĩthĩaa nĩ myaũ? Mĩtuo mĩseo nĩ kĩndũ kya vata mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee kyumanaa katika kĩla nthĩ vethĩawa syĩndũ syĩtawa kĩla kĩngapanĩaa nthĩ. Na yu kĩla kĩngapanĩte nthĩ itũ nĩ constitution. Na twĩthĩawa tũngaidĩtwe na constitution, na nĩvo twosaa right sitũ, na ũkethĩa nĩndasya kwĩya kũ apply. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtethwa na kĩndũ kĩmwe twĩtawa freedom, na twethwa twĩna tũtonya kũkwata right sitũ, kethĩa no access. Lakini yu wasya wĩsa kwĩthĩa number one, isu wĩsaa kwĩthĩa yu mũndũ ũmwe ethwa atonya kũ apply right sya kĩshelia, na ũngĩ nde kũ apply. Vu nĩvo wĩsaa kwĩthĩa nĩta create syĩndũ imwe syĩtawa insecurities. Na ũkesa kwĩthĩa nĩtethwa na syĩndũ ta ila siendee kwa mfano, so, ĩla kwĩ mũuo, wĩthĩaa ũtethyo nĩ mwaũ kwa nthĩ? Wĩsaa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee nĩmethĩawa mena syĩndũ imwe syĩtawa, you know, developments. Ĩyo nĩ kya mbee. Na kĩngĩ ũkĩsa kwĩthĩa nĩmakwata right syoo ta mwene nthĩ, na nĩmatetheka. Na nĩwesa kwĩthĩa nĩmesa kwĩthĩa mena syĩndũ imwe syĩtawa achievement. Nĩmambĩsa kwĩanĩa kwĩthĩa mena nafasi ya kũkwata maendeeo na kũkwata syĩndũ ila methĩĩtwe maitarajia kuma vala ve viongozi, kana ila maketwa tarajia kuma vala ve nthĩ. Okay. So, yeah. Na yu nĩũkũlya ĩ, kwĩ nthĩ imwe syĩthĩawa syĩna, ũkethĩa kwĩna terrorism, kana kwĩna ũmamai, wendee nthĩ ĩsu ũkethĩa ndĩna mũuo. Kwĩ ingĩ wĩthĩaa kwĩna civil war, ũkesethĩa ene nthĩ kwa ene nthĩ nĩmekũkitana. Kana ta kũya Haiti ũkethĩa kwĩ makundi ma maũng'endilĩ maendee na kũthĩny'a ene nthĩ. Wasisya nthĩ ila syĩna ithokoo, tofauti yasyo na nthĩ ila syĩna mũuo, wasya mũuo nĩũetae maendeeo. So, mũuo ũsukumĩaa maendeeo ata? Na in terms of development, ũkwati, na mwĩana wa nthĩ, wĩthĩaa wĩ tofauti ata nthĩnĩ wa, ta nthĩ isu syĩna ithokoo na nthĩ ila syĩna mũuo? Yu kyu kyalika nesa mũno katika maandĩko. Wasoma Yoana 10:10 yasya, na ĩla Satani ũkakwata mwanya, akeka syĩndũ itatũ nthĩnĩ wenyu. Kĩndũ kĩmwe Satani wĩkaa nĩ kwe aetaa ũaani. Na aisyoka aete wanangĩko, na ayeta ũng'ei. Of which nĩ kĩndũ ũsyaĩtye wĩsaa kwĩthĩa, etha vai mũuo, wĩsaa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee ve na andũ, wesa kwĩthĩa andũ mathayũ ma andũ nĩmambĩĩsya kũtiwa na andũ ũkĩ ovyo ovyo. Na ũkesa kwĩthĩa pia destruction. Kwa mfano, ũkesa kwĩthĩa ũtonya nĩ ngalĩ sya andũ nĩsyũkĩte ũvĩvw'a, you know, nyũmba sya andũ, business sya andũ, na ũkesa kwĩthĩa katika nthĩ, na andũ nĩmathi na ũũmĩsyo mwingĩ. So, yu ũkesa kwĩthĩa nthĩ yonthe ĩthwa insecurities, wĩsaa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee katika maendeeo per se, wĩsaa kwĩthĩa ala andũ maendete matiĩtwe ĩtina. Matiĩtwe ĩtina. Na pia wĩsaa kwĩthĩa katika global eye view, nĩmambĩĩsya kũkwata kĩla kĩtawa demeaning. Ĩnĩ kwasya ũkesa kwĩthĩa mũndũ, ũkesa kwĩthĩa etha nĩ nthĩ tasya ta diaspora. Na tourism sector, nĩsyambĩĩsya kwĩthĩa syĩ nthĩ mũno, wĩsa kwĩthĩa vaina referral, nũndũ nĩ tĩ insecurity. Wakwatya? Wĩsa kwĩthĩa ita kwa mfano tasi wasi watũmĩa the word Haiti. Vena vinya mũno mũtalii kũthi Haiti. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ĩ Haiti mbene nĩyemetwe nĩ kwĩka ata? Kwĩsunga mwene na kwĩmanage mwene. So wĩsaa kwĩthĩa ĩla nthĩ yesa kwĩthĩa ĩtonya kũatĩĩa constitution, no kesa kwĩthĩa vena mũuo, development card yũkĩlaa mĩtũkĩ. Na wĩsaa kwĩthĩa pia everybody ena accessibility ya ũendeei katika nthĩ ĩsu. Wĩsaa kwĩthĩa etha nĩ syana siketwa ũsoma, nĩsyasoma, na nũndũ ve na mũuo, nĩsyakwata mawĩa. Nĩsyasoma, nĩsyatene business sector, wĩsaa kwĩthĩa both local na international, ve na accessibility. Nũkwĩthĩa kwa mfano, then nthĩ ta Kenya yu, nĩtũkũna biashara vate na thĩna. Na andũ ala ma nthĩ sya nza mooka kũinvest kwitũ, mena accessibility ũkwata platform ya kwete maendeeo vate nakyo, vate na mathĩna. Ĩĩ. Na yu nĩtwamanya vata wa mũuo nthĩnĩ wa nthĩ. Tũsisye mĩtuo, nũndũ ĩla kwethĩwa kũte na mũuo, maũndũ asu mambĩĩaa o kwa nzĩa fulani, makathi ma graduate makesa ũvika vandũ. Tũsisye mĩtuo ĩmwe ũmyonete nthĩnĩ wa ũteti, ũkesethĩa mĩtuo ĩno ĩkalea ũsiw'a nĩ kũete ũvungũlu wa mũuo Kenya. Yu ĩkũlyo nĩ ĩseo mũno vyũ. Nĩ na thĩna na institution ila syĩthĩtwe syetaa mũuo, ta cohesion, nĩ ituo ta isu. Nũndũ wesa kwĩthĩa kwa mfano, yu mũndũ ũtonya kwĩta tasyo ta press conference, kana social media platform matukũnĩ aa yĩna mwenge, yĩna in a diversity way, ũkethĩa, you know, na simu yaku no ũthi live. Ũkaneena o kĩndũ ngũrombo, na ndwĩ na mũndũ. You can take yourself and talk. Lakini yu ũkĩsa kwĩthĩa yu kwa mfano vena goonism ĩno yendee ũkesa kwĩthĩa nĩngũsaanĩw'a nũndũ wĩsa kwĩthĩa ta yu nĩngwona ta yu nĩngĩ kĩla mũndũ e medianĩ yo. Wona mũndũ okĩte na prando, na nĩwĩvikĩte kyongo, na mũndũ ũsu nũkuĩte silaha sya kaũ, na mũndũ ũsu mpaka ũmũnthĩ ũnanesa ũkwatwa. Nĩwona? Aya, yu kĩsa kwĩthĩa yu that goonism nĩ ĩmwe ĩtumaa yete, you know, yete insecurity, na yete maũndũ maingĩ ma wanangĩko, na ũkĩsa kwĩthĩa andũ ene nthĩ nĩmambĩĩsya kwosa sheria mokonĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee yu, mũndũ etha ndũnamũnenga freedom. Nĩsĩ constitutionally, twasya vetha na mũuo, there must be freedom and space. No nginya laĩ kwa mfano ta ila tũkwona syeyo. Mwene nthĩ no nginya ane, etawa mwene nthĩ nũndũ nĩwe mwene nthĩ. Nakwatya? Yu ta yu raia, citizen, ĩtawa citizen nũndũ nĩ nthĩ yoo. Nĩwakwatya? Andũ amwe maandĩkĩte mũndũ ũũ nũkĩtwa manenga security, by the way. Andũ amwe maĩvaa ũ mũndũ. Nĩwona? Andũ amwe matonya mũvuta. So yu wĩsa kwĩthĩa yu power belongs to people. Lakini ũkĩsa kwĩthĩa yu, kwĩsa kwĩthĩa yu kwa mfano then nĩ space to exercise your will, your freedom. Wĩsa kwĩthĩa nĩ ta ve na constraint, nĩ ta ve kũng'ang'ana. Ĩtai kwa mfano ũkĩsa kwĩthĩa yu, wĩsa kwĩthĩa syĩndũ imwe siendete nzeo. Goonism, no nginya tũvike vandũ amtelewe kĩndũ kya mbee. Andũ manengwe freedom, make right syoo. That is very important. Na wĩsaĩthĩa kwa mfano, twĩsaĩthĩa ta yu wĩsaĩthĩa goonism, andũ kuongana. Yula mũndũ ũkenda kuongana vethaa vemini kana development area of it nĩ weak. Na yu ekenda kwenda kubai. Nĩsĩ ĩla wanenga mũndũ bribing, wĩthaa vemini nesa kana now I'm not worthy, but make me to be worthy. Ĩĩ, twakwama vaa kwa goonism kana mbũlĩli. Ĩla ũkwona, for example, Linda Mwananchi, ĩla ĩtongoew'e nĩ Sifuna, Babu, Orengo, na andũ angĩ me kĩvathũkany'o. Ĩla ũkwona mekĩa ũmbano Kisii, na mekĩa ũmbano Kisumu, kana anywhere, no yona mbũlĩli, kana andũ me kĩvathũkany'o moka makwete mĩtĩ, kana syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Ioneka videonĩ mayataka andũ, kana maybe kanisanĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kĩndũ kĩu wĩkyosa ata? You see, nyie yu ta nĩ mwene nthĩ na ta nĩkũnaa kula, nthĩ itũ ti safe. Na twaende yu tũendee, actually, tũendee naĩ. Nyie nĩneenaa pakwa, nĩsĩ mũndũ ena right ya speech. Tũendee naĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩngũsaanĩw'a. Wĩsa kwĩthĩa ngalĩko ĩmwe, katika kaunti imwe wathi kwĩna mũuo. Na kaunti ingĩ wathi kwĩna mũuo. Number two, campaigning yĩ katibanĩ, mũndũ yu, tai kwa mfano opposition. We yu wenda meka ũndũ ũngĩ wĩva? Mai wĩa, mai ũngĩ. Maendee na kwĩka siasa. Nĩ kana Moses, nĩwĩsĩ opposition ĩthaa ĩmini is a government in waiting. Na no nginya maendee na ũtwĩkya kyaũ, maendee na kwĩkũnĩa ndeve. Na mena accessibility ya kũthi kĩla vandũ vonthe. Ya the day nĩnonaa president ĩneena ĩvinda waĩ, ndisĩ mathiko mao, kũya ĩvinda kwa Gachagua. Na nĩw'a asya nesa, atũmĩa ndeto nzeo asya atĩlĩlĩ, ena right ya kũthi kĩla vandũ vonthe. Yes, ena right ya kũthi kĩla vandũ vonthe. O ũndũ politician ũla ũngĩ wĩna right ya kũthi kĩla vandũ vonthe. Yes, vai mũnene na mũnini. Yu ona MCA nauma vaa akaiũ campaign ona Kisumu. You have right. Campaigning is right. Nũona? Lakini yu vena thĩna ũkesa kwĩthĩa ĩ, nĩ ta ve kĩndũ kĩlĩ ũkesa kwĩthĩa, nĩ ta vena DSC nũndũ DSC nĩ department yumĩte va. Ũkethĩa yu nĩ ta ĩnũsiĩa mwĩ campaign. Aya, ũkĩthĩa kwa mbano nĩ demonstration. Andũ tasi, nĩ demonstration yende. Ũkethĩa, yavika vandũ ĩsa kwĩthĩa to some extent, maende na maina silaha mokonĩ, me demonstrate o nesa. The other day we had Gen Z. And they were demonstrating peacefully. In fact, I also saw Kalonzo and association. Mai demonstrate. Yeah. Na yu ĩsa kwĩthĩa, kwanza yu ya Kalonzo ya nzio nũndũ they were escorted by police. Lakini yu ĩ happen ya wĩsa kwĩthĩa sometimes angĩ Gen Z, wĩsa kwĩthĩa yu yathela nai, ũkĩsa kwĩthĩa ndavitha na kau. Twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ liu. Okay. And if I was president today, because we don't limit the voice of God. Nĩthwa nye mwene, kana if I was a top leader, nĩũnengana freedom to exercise what you want to exercise. As long as vaina brutality, vai kau. Mũndũ nanengwe right yake, a exercise. Ketha nĩ campaign, aiya campaign. Kwani kũ campaign ũtukũ w'onthe? E campaign ya wĩvika, asyoke lũvi. Na etha nĩ kĩũ kũ affect, etha mũndũ nũtonya campaign akosinda, na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ũngĩ nĩ wĩneena akasya sijui, you know, na nĩngũsaanĩwa, the other day nĩnasiasya television plan, anaona one of bishop, ndimwete syĩtwa, is the CEO. Aineena, but ũkĩsa kwĩthĩa, he is delivering little. Anapanja vitu ndogo ndogo. Yu mũndũ atonya ũkĩla akasya atĩlĩlĩ, ati hakuna mtu atapitia kwa barabara yangu, akuje kukampeni. Kũve barabara ya mũndũ. Na kũve mũndũ, kũve andũ make. Kũve andũ maku we mwene. Ũmũnthĩ, after 5 years, you'll be defeated, or win again. Athũkia mũndũ asya, ona ndikakũna kula. Ngakita kũthi kwa IEBC manenge, na mũndũ ũsu nũkwoneka mitandaoni, but hakuna initiative, hakuna action inachukuliwa. Yeah, you get it? So, you know, kĩna wĩsa kwĩthĩa syĩndũ ino, yu nĩsĩ, Kenya twĩ andũ asomu. Namba nene, 65% nĩ andũ asomu. Ithyĩ ti ta tũmũsũngũ tũnini, ti andũ asomu. Na ndũkese kuona, na nthĩ ũndũ ingĩ wone silidiawa, nĩ vinya mũno kũlead Kenya. Kenya nĩtwĩsĩ democracy, na nĩtwĩsĩ rights, na nĩtũsomaa constitution, na nĩtwĩsĩ haki ĩno nĩ ya ũno, na haki ĩno nĩ ya ũya. Nĩtwĩsĩ after 5 years, nĩtũyũkũna kula ingĩ. Na nĩtũvalũkya ũla ũtanathũkũma. Na nĩtũkũkĩla ũla tenda. Mũndũ akũna ũla ũkwenda. Yes. Lakini ndũnokĩla akasya, ona maka, no, this, mũndũ ũno hapana. Hapana. Okay. Hapana. Nye ndina interest, I'm not a aspirant. Ndi kĩvĩla ngwenda. But you see, I'm a Kenyan. Ndi, so, wĩyĩkĩte siatũ, siatũnĩ sya mũndũ ũla in position of authority, na ũkesethĩa wĩna mũndũ maybe mũsindanaa, kana mũndũ ũtekwenda aishaini ayumĩla taku, na wĩna tools of power. Ũtonya kwĩka ata? Ũkesethĩa, for example, nũkwona nũkĩa, maybe mũndũ ũnaumĩla nũkumĩla mũno mbee waku. We yu na niwe mũtongoi, ũtonya kwĩka ata? You see, competition is healthy. Nĩwĩsĩ wĩthimaa ĩ. I like Ol Kalou, ũla ũsindiwe wa UDA, aneenie nesa mũno asya nĩweetĩkĩla kũsindwa. That is congratulation. The end of the day, mwana ũsu nĩwanengwe tenda nĩ MP ũla ũsakũiwe. You can work with this government, okay? Lakini yu nĩna wasiwasi nũndũ kĩndũ kya mbee, kwa mũndũ ĩkalaa forever. Wamanya vyũ ti ĩno nĩ, nĩwĩsĩ what makes people to win, nĩ ĩla ĩtumaa mũndũ asinda nĩ kwĩtha ena development card. Yeah. Wĩa nĩwe ĩteteaa. Na, and I like, kwa mfano, ĩla former President Uhuru Kenyatta wanengana the Barker sword to the current president, it was very easy to go. Aisye, okay, raia nĩmamwĩie. So I give it to you, President Ruto. Yeah. Na forward. Yeah. Ĩkũlyo nĩ atĩlĩlĩ, we yu wĩ kĩvĩlanĩ kya MCA, governorship, ama president's seat. We nonengana ũvango ũsu. Wasindwa ndũkanengana. Tondũ vai mũndũ ũtasindawa. One day ũkasindwa. O ũndũ wasindie. Vava ndilika vava, ĩno nĩ entrance, na ĩno nĩ exit. Nyũmba yonthe ĩthwaa na entrance na exit. Ona walea, ve ĩvinda ũka exit. So, ũketĩkĩla we exit ĩ, godly way ĩ, kana nĩ brutality. You get it? So, no ũsyo kũtia legacy. Yeah, ũkatia legacy. Lakini yu syĩndũ ino siendee. By the way, me nye I'm not happy. Kĩla kĩendee. Na this kind of authorization, ndiĩsĩ aa mathi mai, this, I don't know, this institution no thima andũ maketonena. National What is, Cohesion and Integration Commission. Yes. What is hate speech? And I, ona ino ni Bishop Omae, ayonjwa television ini. I would like also to know. Na nakũlw'a nĩ one of the journalists, anamũkũlya, na isitu na, I was keen listening. What is hate speech? Mamithimaa na ndarubini yĩva? Nũndũ nĩtũsyonaa, na andũ asu maneenaa, syĩndũ isu maneenaa, tiamona accountable. Yeah. Nĩwona? Andũ makete kũnena syũlũ. Ũtho amwe no mesaa kwosa maka. We nĩwonie ũmũtavya mũwonie nũ? Nye ndiaona mwĩkĩtwe mbĩngũ nĩ white speech. Ndiamwona. Nye no nonete amwe metĩtwe. And I think kĩvĩla kĩngĩ ndiĩsĩ. Kana manenge kĩvĩla. Nĩtwonete amwe metĩtwe na ndeto imwe ikakũnwa mũngũ, ũkethĩa sitonya ũneenwa. Lakini ũkũlya ĩ, twasye, for example, kĩndũ kĩĩ kya andũ mooka kũmbana, nĩvooka goons, nĩtwonete video na mayosa twĩ kyathĩnĩ, nĩmosa ivĩla mekanja, makimanga andũ. If that was to continue, kĩndũ kĩu kĩkaendeea, nthĩ ya Kenya yĩthĩwa yĩva? We are not safe. We are not safe. Nũndũ ĩ, ĩla wĩona your neighbor akũnwa, prepare, you are the next one. No nginya wĩse kwĩthĩa, nĩwĩsĩ leadership yambĩaa ĩũlũ. I also like to encourage our president. Nĩnĩsĩ kana ena Christianity ground and na cabinet yake. Nũseo wĩse kwĩthĩa nĩta create peace. One of the greatest weapon that brings development in society nĩ mũuo. Okay. Ona raia ndekwenda anengwe mbesa isu syatinda inengetwe. Ningĩ na nyimbo ndyaĩsa ũnengwa mbesa nũmwe, nzakwĩte monthe nĩmo anenga mbesa. But kĩla ngwenda nĩenda matũnenge ground to invest. Yeah? And ground to develop. Yes. Matũnenge mũuo, wĩse kwĩthĩa nĩtũtonya kũinvest. Matũnenge mũuo twende. Nũndũ ithi, by the way, Kenya is hard working. Yeah, nĩ the other day nĩ Tanzania. Tanzania ngĩka saa 12, ngalĩ syambi sya kũthi saa 12. Sya kwakya. Sya kwakya. Nĩkĩ kwanza kenda Vai 24 economy taku. Yeah, vai 24 economy taku. Yeah. Ũtukũ ndwĩthi na public. I was also in Kinshasa. Okay. Wĩsa kwĩthĩa Kinshasa, andũ, nĩwĩsĩ 80% Congo nĩ investors ma agriculture. Na yu wĩsa Kenya, Kenya in Africa per se. Twĩthĩka namba ilĩ, twĩthĩa namba, the wa namba ilĩ. Is a hard working nation. Okay. Yes. Kwoou naona itũ yu nĩ kana wĩse kwĩthĩa atĩ natheea. Vala tatiũlwe nĩ President Kibaki, I would like it twende twĩ ĩũlũ. In fact, yu na yu president twĩ nake, he can do better for us. Atũnenge ground ya mũuo. Yeah, tu brand mũuo. Wĩse kwĩthĩa atĩ na mũuo. Goonism ino syumaa apa. So, ino syumaa apa goonism. What is the worst case scenario? Nĩ kyaũ kĩthũku vyũ kĩtonya kwĩkĩka? Tũkaendeea, pakaendee ũndũ vaendee ũkesethĩa andũ nĩmokimangana na ivĩla, nĩmolikĩlĩla mbũmbano. Ĩla Satani watũka CEO, nũndũ nũtwĩka CEO Satani. Satani atwĩka CEO, aita apulũfĩlya maandĩko ma Yoana 10:10, maasya akaĩte wanangĩko. Kwĩthaa kwĩna wanangĩko. Wanangĩko ta investment. Kũtonya ĩthĩa investment ĩno yĩ vaa yonthe ũkesa kwĩthĩa from nowhere, goons nĩsyoka, syoya syĩndũ, syananga syĩndũ. We also saw another miller, posho mill plant, kambuni fulani yatesaa mũtu. Malikĩte ku nthĩnĩ makosa mĩtu. Why? Na mũndũ ũno nĩ invested naĩ na facility sya loan ũtaĩvĩte. So, ĩla wesa kwĩthĩa goonism ta mo control. Nũndũ yu ndikwelewa kĩndũ kyu nũkilye. Goonism na nĩngũsaniwa nũndũ vala maĩ wĩsaa kwĩthĩa vyona securities operators. Nĩũkwatya? So, goonism no nginya tweka nao kĩndũ kĩu wĩsa kwĩthĩa ĩ, nĩmba providiwa mũuo. Nũndũ andũ aa methwaa kĩndũ kya mbee. Anyone who qualifies to be goon is a lazy man. Na endoya kũndũ ũtavanda. So these people, we must tame them completely. Na twĩ upgrade standard. No nende nga request mũvĩa ũla ũngamĩte maũndũ ma hate speech. Ma upgrade wĩse kwĩthĩa nĩmaete enlightenment. Andũ mavundiwa wĩse kwĩthĩa ĩ, mũndũ amanya what is hate speech. Nũndũ nye nĩnonete andũ kadhaa ngona ũno enena hate speech, na ngona ĩkwa. Ũkona mũtandao mũndũ alika na member parliament, aumana naĩ, kana ũngĩ uma, syĩndũ isu isa kwĩthĩa, na kĩla mũndũ onthe na followers. Na time more tame, nũndũ yu we are on hierarchy. Twĩ ĩũlũ yu, we are towards election. Na time more tame tene, syĩndũ itonya kũete mathĩna. Na ũkĩsa kwĩthĩa, the best leaders, ambao nĩ we are prepared to vote for them. Twĩna that opportunity. Nĩkwĩthĩwa i goons nĩsyaatanga kĩla kĩndũ kyonthe. Okay. Yeah. Aya, na yu ve andũ ala me responsible kwa ũsesei, security, na nĩmo maĩlĩte kũdeal na maũndũ asu ma mbũlĩli na ũvungũlu wa mũuo. What would you tell them? Mie kĩla ndonya request nĩ kĩla mũndũ onthe ongame department yake na akĩtha e responsible. Let me tell you, kyonthe wĩkaa kũlwa nthĩ ikosyokea. Na maandĩko maasya kĩkosyokea mpaka na ũsio waku. Ũmũnthĩ ũkwĩ andũ maketo syana syoo, syana syoo iketoketha kĩla asyai moo maanangie. So, nũseo wĩse kwĩthĩa department, ketha nĩ police department, wĩse kwĩthĩa nĩ police department nĩ ma provide security. You know, yu syĩndũ ino tũkwona kũu isi, tũkwona mũndũ, where do you get courage? Wewe unakuja na Prado voting post. Kufanya nini? Tena, kwa nini umejifunga hizo vitu? Kwa nini unajifunga? Na raia amwe mokĩte makũne kula. Yu ũkie ũimatĩsya nĩkĩ? You see? So, no nginya wĩse kwĩthĩa, either nĩ police department, kĩla mũndũ w'onthe, beginning from our president. Yes, he is a peaceful maker. We voted for him because he was a Christian oriented. Yeah? Nĩwona? Ũno kwanza kĩndũ kya mbee nasisye kasukuri kau nonethĩa, once a time he was a evangelist. Aĩ mwinjilisti. Akwete Biblia. So, kwa nini hiyo sasa tulimchagua maana tulipenda amani. Hata na yeye maana tulimchagua na kwa kiti atuletee amani. Okay. Na pia wasaidizi wake, nwĩsĩ no wĩthwa wĩ mũseo. Na ũkĩsa kwĩthwa viongozi waku sya ti nzeo. Wale wasaidizi wake amechagua kazi. Pia amonitor na audit. Yeah. Nũndũ nĩngĩ na ekala Kenya. Tio na kĩla kĩende. Anything that department ina fail, monitor this, you monitor them, wanakaa chini na wao, and you give them precautions. Okay. Yeah. Mwaka wa 2025, koti nĩwumisye ũtwi wĩthĩe ĩla kwĩ public gathering na maandamano syĩndũ sya mũthemba ũsu, maovisa ma ala matũmwa ma volisi maĩlĩte kwĩtha mekĩte uniform, na mayaĩlĩte kwĩthĩa mekunĩkĩte, maĩlĩte kwĩtha marevealĩte, monanĩtye ũthyũ woo. Kĩndũ kĩla kĩneekĩkie Ol Kalou mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũkwona makuĩte mavuti na mekĩte na namba, na ngalĩ syĩna number plate mbithe, ũkethĩa mayĩna uniform, na nĩmevithĩte ũthyũ. Ona kũtw'ĩka koti nĩyaumisye ũtwi kĩu kĩikaĩthĩwe. How does that strike you? Kĩu kĩkwonethya ata? Nĩ kana wĩse kwĩthĩwa twĩ neutral based, no nginya tũatĩĩe constitution. Watũmĩa terminology nzeo mũno vyũ. Wasya court nĩumisye ũtw'a. So, mũndũ w'onthe no nginya establish. Kĩndũ kya mbee nĩ kana ũmanye mũndũ athũkũmaa va. No nginya wĩthĩe na establishment card. Kwa mfano, then polisi nĩmethĩawa na namba yoo, na nĩmethĩawa na masyĩtwa moo. Ũkethĩa mũndũ ũno aikwatene nĩwamanya etawa Njuguna Kamau, na nĩwamanya namba yake. In case of anything, ndonya kũnengana reference. Nĩwakwatya. Lakini yu mũndũ ta ũsu ũkũka yu ekĩte kwa mfano, mũndũ ũsu atũtha atonya ũkwatwa. That's a goon. It doesn't matter we nĩ wa mũvea wĩva na nĩ wa ovisi wĩva. Mũndũ w'onthe ũkũ hide identity. Yeah. Mũndũ w'onthe ũkũ hide identity, mũndũ ũsu nũkwatwa. Nũndũ yu tatũka tiumĩlya ka system kau, wĩsa kwĩthĩa angĩ nĩmambĩĩa that, nĩwĩsĩ kyambĩĩa ota sect, kĩkambĩĩa kya ngũrũ. Ũkesa kwĩthĩa yu ĩ, ndũmanya which is which. Nĩwona? Sometimes nũkwona ona campaign ũkethĩa mũndũ ta ngalĩ yake nĩyakimwa. Other day nĩnona ngavana wa, is it Murang'a? Is it, who is this guy? Si issue sya ngalĩ yake yakimwa, si driver yake nĩwaathwa. Now what is this? And these people are just campaigning. Yeah? Yeah? Unataka kuniambia kwamba sasa hiyo system ndio utapata kupita nayo? Yeah? Wewe sasa kwa mfano tuseme kama mimi ndio nafanyia hawa watu hivyo. Nitapiga magoti gani niambie Mungu anipatie kiti tena? Mungu gani ataniwezesha? Na wale wadogo nawatesa. Haistahili kuwa hivyo. Tumeenda, yani tunashuka sana. Tunashuka sana bwana. Hii si level yetu. Bwana. Tena hata ni campaign. Ni campaign. Alafu unaona watu wanapiga mawe, sijui nini. Campaign. Okay. Yeah. Ĩla kwa ĩ maandamano ma kũlilikana Gen Z ala matiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa kũleana na finance bill ya 2024, andũ several matw'ĩkanaa ma arrestiwe mekĩwa mbĩnĩ ĩsu the legal way. Angĩ matw'ĩkanaa mapoteie, na amwe makatw'ĩkanaa methĩiwe Ngong Forest kana Ngong Road, mũndũ ena maũmĩsye, kana mũndũ e weak, kana mũndũ e confused, ona atesĩ kĩla kĩendee. Nthĩnĩ wa nthĩ ĩtongoew'e nĩ katiba ka 2010, nakyo kĩu wĩkyosa ata? You see, kĩla kĩndũ kĩla kĩendeka vaa nĩ leadership. Ũndũ kwa mfano twasye vaĩ na maandamano ma Gen Z, na kwona issues parakani ingĩ tia ũkũte ũtona. I think nũseo from the top leadership mpaka nthĩ, wĩse kwĩthĩa, no nĩ request, wĩse kwĩthĩa nĩmetha na nĩma investigate andũ ala syana syoo syaaie. Vethe vena kĩndũ kĩtawa auditing, na venenganwa ĩla ĩtawa mini results. Andũ asu meva. Na ethe maaie meva. Ningĩ kwani kũve mũndũ wa transferiwe ke Tanzania. Nayo within the compound, maaie angĩ ata. Wĩsa kwĩthĩa na yu nĩvũkaa ũkethĩa ethe nĩ president, nĩwaseũvya board. Na ĩkakunĩkĩla. Ĩkeka investigation na maete report. Maete report, ũndũ we nĩsĩ is a leader. No eke that kind panel, akaseũvya board, ĩka investigate. Ketha vena those claims, andũ asu ĩ, syana isu kana o mũndũ yeyote ũndũ kawaaie, aie na eva. Okay. Na aituma that kind of information kwa mũvĩa ũla ambao nĩ worthy wa wĩa ũsu. Make investigation na memwetea report. Okay. Nĩwakwatya? Wĩsaa kwĩthĩa nĩwetha wĩ accountable leader. Okay. Nĩwe, let me tell you. Raia no kwĩthĩa ta kwĩka ũndũ. Lakini whatever you do, you'll be accountable one day. Okay. In the eyes of the Lord. Na let me tell you, kĩla mũndũ wonthe kũlwa nthĩ nĩ answerable kwa Ngai. Ĩĩ. Kwa hivyo viongozi nene syĩ na nguma syaminie naĩ. Na kwĩ ingĩ syaĩ na nguma syaminie nesa. Ĩĩ. So, kĩveti kyakĩte kũĩa ĩ, nũndũ kana kake kaiĩ. Ta nĩ president kana ta nĩ ũngamĩte mũvĩa fulani, nĩkĩtetheesya ata? Okay. Nũndũ kĩkĩte kũya. Aya, mwana ũsu nĩwaaĩkye, kethwa nĩwakwie, akwangie ata? Nĩ kana wĩse kwĩtha nakwa ta nĩ president kana kiongozi fulani, kana security department, ĩnamũnenga response. Okay. Yes. Na yu silikalĩ kwĩ before maandamano asu ma June 25, yaisye vaikethĩwa syĩko sya andũ kũtekwa nyara, kana ila syĩtawa forced, enforced disappearance, kana ũkesethĩa mũndũ ekie kwoswa, na mĩao ĩkaatĩawa, na ala matiwe nĩ thayũ 2024 nĩmeũcompensatiwa, nĩmekũĩvwa. And then 25th June happens, na ũyona andũ mavetangwa, na wĩsethĩa mũndũ etw'ĩkana ethiwe ku Ngong Road, atesĩ kĩla kĩendee, nũnaĩte na ethĩwa ku. Ene nthĩ nĩmekũĩkĩĩa kĩla silikalĩ ĩkwasya after that. Nĩwĩsĩ wĩ peke nĩtawa manifesto. Manifesto, mũndũ asakũa, raia ĩsakũaa mũndũ. Raia ĩsakũaa manifesto nthĩnĩ wa mũndũ. Okay. Yu kwoou saa ii, president yonthe ũlikaa kĩvĩlanĩ, kana o kiongozi, kana o member of parliament, whomever the case, asakũaa na ũtũĩka wa manifesto. Kwoou manifesto ĩmwe yaĩ ya ndiketĩkĩla, na tũiketĩkĩla, that's the government per se, tũiketĩkĩla kĩndũ kĩĩ kĩkĩkaa kĩkĩke. Tũkamũnengaa mũuo. Vai mũndũ ũkaa, vai mũndũ akoma na nzaa, vai kyaũ, ũkethaa na wifi kĩla vandũ vonthe, vai kyaũ, mũkakwataa mawĩa. Syĩndũ syaĩ nzeo. Na nĩsyo twavotie that manifesto. Yu kũu kĩla kĩthaa kĩvo, mũndũ no ũlũlũtĩkaa kana aka. Kĩla kĩthaa kĩseo mũndũ, nĩwĩsĩ, nĩtavasya andũ ngamĩa every night, audit your life. Ĩkala nthĩ ũkekũlya, ĩ, kana nĩnanengiwe driver ĩ? Kana nyie nĩtwaĩte ngalĩ ĩno ya taifa ya Kenya ĩ? Kana nyie ndwaĩte member of parliament? Nyie ndwaĩte mbasi ya member of parliament kwitũ? Nĩ MCA ama governorship. Yu ĩ, ngalĩ ĩsu ndwaĩte ata? Na kĩla nĩ, vai mũndũ wĩkengaa. Vai mũndũ wĩkengaa. Ona mũmbĩte masyĩtwa monthe mũkambinĩa mbathi nthũku. Lakini vai mũndũ wĩkengaa. You know, nĩwĩsĩ tũendete ata. Ĩĩ. Eko tũkũlya tũendete ata. We nĩwĩsĩ tũendete ata. Okay. Na ketha nĩwĩsĩ tũendete naĩ, basi, na nĩwe kiongozi. Ĩta ũmbano. Running a nation is like running a family. Yes. Ndũtonya ũmbĩa wĩkalaa na nyũmba na kĩveti na syana na mwĩneena na kwasya twendete o nesa. No ũtwaĩte ngalĩ. Hapana. Hapana. No nginya wĩte ũmbano wasya atĩrĩ, no, we can't go like this. Yes. Na wĩnengana ila ĩtawa standing orders. This is the way forward. Na ũla ũte kũapply nakyu as your leaders. Wĩ mumya ũte. Yes, but now, no, things are not okay. Okay. Yeah, they are not okay. Wasisya syĩko isu syĩkwĩkĩka ĩ, nĩkwĩthĩwa andũ mayĩsĩ kana nĩsiendee ĩ, kana kũi mĩao ĩ, kana nĩkwĩthĩa mũndũ kana nĩkwĩthĩa andũ matekwenda kwĩanĩsya kĩla kyaĩlĩte. Ignorance. Yes. Ignorance. Yes. Ignorance in this I say, vai mũndũ ũmũnthĩ ũtesĩ constitution yendete ata. Okay. Na wĩsa kũnaya, na vai mũndũ ũtesĩ kana ũũ nĩ ũtwĩka wake eke. Lakini wĩsa kwĩthĩa kwa mfano twasye ethe nĩ maũndũ ma goonism. Mũndũ ũsu nĩwĩsĩ katiba ĩkĩta ngino. Ethe nĩ bad leadership. Wĩthĩa mũndũ ũsu nĩwĩsĩ uongozi mũseo wenda ata, but ai ngino. Ignorance nĩyo device ĩla yendee kwananga nthĩ. Ignorance. We are just ignoring, by the way. Aya, Gachagua ve ĩvinda watakiwe kanisanĩ, atongoi me kĩvathũkany'o nĩ peo mbũlili kana ithokoo syumĩlaa kanisanĩ. Ĩla wĩ kanisanĩ, nũndũ we wĩ mũtavany'a, na kwĩ ateti mokĩte ku mũthenya ũsu, either mokothaithaa kana syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, nũkwĩw'a wĩ safe? You see, hata sahii sasa, unajua hata imefika mahali kuwa associated na politician, you are in danger. They may be our brothers, but we are in danger. You know, state versus church. Siendaa parallel. Siendaa parallel. Nyie ndyaona mũsumbĩ ũsumbĩka nthĩ ĩno amenetwe kanisa. You can't win. Trust me. Yes. So, governance, state, tivo ve silikalĩ. Biblically, ketha nũkwenda leadership nzeo, king consults prophets. And prophets consults God to get a message. Vai ũndũ president wĩsa ĩkala kũlwa nthĩ ate na pastor. Hakuna. They must go to worship. These are our brothers and sisters. Of course, what is politician? What is politics? Does it mean that they are bigger than, more than pastor? No. No. They are bigger in that, ni wakubwa katika hali ya maendeleo ya nchi. Lakini naye maendeleo ya kiroho, bishop utapiga magoti. Mimi sijaiona president anaambia bishop, "Piga magoti nikuombe." Bishop atakwambia, "Kneel down." Yes. "Rudia nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu." Yes. Why? So, state versus church must work together. Lakini ila tesopika ati kwataka kanisa na tear gas. Nũndũ ve politician ĩva ũtemwenda. We have gone low. Very low. Very much low. Na mũkũlwa mwĩsĩ. Alafu tena to make it a bit worse, kana ka class 3, kana ka primary, innocently, kokie kumya nthembo ya silingi 10. Kaiya methoi nũndũ wa tear gas. What a shame. What a shame. Na kwĩona minister wa security. Aya, kethwa nĩ basi, nĩnĩw'a mayasya ĩ, you know, sisi hiyo hatukulete hiyo, iletwe na huyo. Kama ni yeye alilete, si mshike yeye. Anybody who is responsible for any evil act, let him or her be held accountable. Yes. Okay. Lakini huwezi sema, "Ah, ah, hizo nguni hazikuletwe na Dominic, zililetwe na Mwema." Sasa kama zililetwe na Mwema, show us where is the evidence? Yes. Okay. Because let me tell you, I've never seen this. Nye ndi wa miaka mbingĩ, but ndiethĩa Kibaki. Nethĩe Moi ayuma. Nethĩa Kibaki. Nethĩa Uhuru. Yu tena our brother, President Ruto. No, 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 no. Tumeenda chini. Tumeenda chini. Hata hakuna kitu kizuri kama unaweza chukiwa na watu wote, but watoto wakupende. So mwĩw'a ata ĩla mwĩthaitha kanisanĩ, kwĩ Hata saa hii, hata niko na invitation, kuna MC anakuja kwangu Sunday. Na nilikuwa namwambia kwamba hata asiposti kwa mitandao, anakuja. Because sijui nguni wanakuja wangapi. Ũvavikĩtwe vu. Vavikĩtwe vu, yue. Okay. Yeah, nũndũ you don't know, ndwĩsĩ. Alafu tena, yu ona publicly ndũtanotangaza msimamo wako. Ndwasya we support Uhuru Kenyatta, we support this president kana president. Ndwĩsĩ nguni syĩva. Na ila syĩthukĩsa syĩva. Okay. Yeah. Na ĩnĩ ũkũlya atĩ, ve kĩndũ kĩmwe wawete kana makasya, "Ũũ tiwe wĩkie, ũũ tiwe wĩkie." Nĩwĩsĩ ateti. Ateti nĩ aingĩ, na mũndũ no kũtũmĩa nzĩa yoyote nĩ kenda ve kĩndũ kĩtawa sympathy, ũkwate wĩw'e tei. Na ũkew'a, for example, mũndũ either ti wa silikalĩnĩ, nĩ wa ũlei kana nĩ wa opposition. Na wesethĩa nũkũkonanw'a na kwĩthĩwa ayĩtũmĩa goons, kana ai disrupt mbũmbano syake, nĩ kenda syoneke nĩ silikalĩ yeka ũu, nĩ kenda ĩw'e tei. Kĩndũ kĩu nĩ possible, na mũndũ wa mũthemba ũsu ũtonya ũmwĩa ata? Kĩndũ kĩ possible. Na wona kwĩa ĩ, we are just having a neutral discussion. Na nĩwona asya, kethwa nĩnĩw'a sometimes serikali yasya ĩ, ũsu nĩwe ena goons. Kana ũsu akasya ĩ, nĩtũmĩwe goons na andũ fulani. Nĩwona asya ĩ, mũvĩa wa security department. Teuva ve na our brothers, Mister Murkomen. By the way, Murkomen is a good leader. So you, anybody ũnũtuma security ĩtetha yĩ nzeo, investigate. These people, they know how to investigate. Kethwa mũndũ nĩweetie goons akĩma ione kana akwate sympathetic votes, akwate kula sya huruma, kana yake ndebe. Nĩwona no matũmĩa those systems. Mũndũ ũsu ĩka investigation. Yes. Ndũkakie mũndũ. Anybody who is against the law, let him or her be held accountable. Hata kama ni nani. Yes. Nũndũ ĩ, yu ĩsĩ yu waemwa mũkwata. Andũ matiwa mayasya hapana, ninyi mũmwonea. Ninyi mũmũtesa. Lakini hali, nwetha mũndũ ũsu no wĩnosa ovisi chao, maũndũ make. Na ndũmanya both side. Okay. Kwoou no ĩsĩ, be responsible. Kethwa kwa mfano, you are the minister of security. Give people security. Okay. Na ve kĩndũ kĩmwe, let me tell you, kwĩ kũndũ kũtakwatawa, ve waya ũtakwatawa. Ndwĩsa ũkwata waya wa go, you know, ũkesa kwĩthĩa people are insecure when they are going to worship. Okay. Yavika vu, wĩthaa wambĩĩsya kwananga. Na nĩtwonete Mbivilia ĩmina, Paa ve na Biblia, Genesis to Revelation, ve asumbĩ maminie naĩ, na ve viongozi aminie naĩ, because ma fight against the church. Okay. Yes. Na yu nĩũkũlya atĩ, nĩwanengane message kwa andũ ala mate ma silikalĩ matonya kwĩthĩa mayete syĩndũ sya mũthemba ũsu. Namo ala me kwa silikalĩ, no methe, nũndũ mena ũtonyi, na mena mĩio na mena syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, no mũndũ ũte mũseo no atũmĩe syĩndũ isu kũthĩny'a opposition kana kũthĩny'a andũ ala angĩ. Mũndũ wa mũthemba ũsu ũtonya ũmwĩa? You see, wĩ kĩongozi, wĩthwaa wetelete andũ maete diversities views. Isu nĩ kwasya ĩ, ũmũnthĩ no nĩkĩe suti teno ya blue, kana ya black, the way you are looking smart. Na mũndũ ũngĩ akekĩa ya pink. Mũndũ ũsu, ũsu ĩkĩte ya pink, mũnenge diversity of will. Yani mũnenge freedom, wĩse kwĩthĩa we nĩwa enjoy. Lakini yu andũ onthe maitonya kwĩkala taku. Ona ketha nũtũsakũĩte, ona ketha nĩwe ũtũtongoetye, tĩikala taku. Pia andũ mekwĩtha maenda ũtwĩka wa ngalĩko ĩya. So, yu kĩla kĩetete thĩna nĩ atĩlĩlĩ. Wĩsa kwĩthĩa ĩ, nĩngwona ta, nũnona ta, ũkesa kwĩthĩa andũ meona ĩ, earlier campaigns, eh? Ũkethĩa nĩ ta me kũsia earlier campaigns. Of which, ti mo ma mbee kwambĩa earlier campaigns. Nĩtĩsĩ andũ amwe yu me kĩvĩlanĩ. Mambĩa earlier campaigns ona mwaka wa kelĩ. You know? So, eka mũndũ aneene, aieke campaign kanisanĩ. E campaign kanisanĩ. We naku, we ĩla wĩkwata opportunity, ũka naku te sera. Nĩpata na President Uhuru Kenyatta former. Akita kwa, wacha kuja ause sera zake. Na mbetha pe kĩndũ President Uhuru Kenyatta, I mean, former President Uhuru Kenyatta atetea mũno kuhusu mũuo. Yes. Wacheni tu akuje aongee yake. Tuuze sera, tusiuze fitina, chuki, you know, vita, haisaidii, haisaidii. Wewe kuja uze sera zako. Nũndũ we, pala pe positive, pethawa na negative. Ndwĩsa kwĩtha na andũ onthe positive. Mwaki wĩsa kwakana. No nginya vethe pia na negative. Nĩ kana wĩse kwĩtha gravity ya power nĩ yekata, nĩ accelerate. So, andũ manengwe freedom, ona etha nĩ campaign, meke campaign syo. Etha nĩ siasa, mai meke sera syo. Naku ĩ, ũkaete sera syaku. Paa ndebeni, kwana na ũndũ president witũ wasya, asya, raia nĩ akasakũa, nĩ akaamũa. Nĩ akaamũa, nookie vaa namwambĩa nĩ mũseũvye malelũ, na eneetie. Nookie namwĩa masukulu makasomwa free, eneetie. Namwĩie one, two, three, aya, nĩmũkũlasya kwa ndaĩa, mũmwongelele kyaũ, taa mwingĩ. You get? Lakini yu ti kwĩkya, ũkesa kwĩthĩa tikita nĩsĩ ve campaign na kumana na kaũ. Ve kumana na kaũ na campaign. Andũ aingĩ me kumananĩ na kaũ. Ii campaign masyona ta kaũ. Ti kaũ. No, no, no. Na ĩ, mũteti no nũkwenda kĩvĩla, nũkwenda ũtongoi. Ve andũ masyaa kwa vyovyote vile, nĩngũkwata kĩvĩla kĩu. Approach ĩsu nĩ nzeo kwa ũtongoi. Yu ve MP ũmwe ndimweta vaa. Yu ndiĩsĩ ũsu nake nũkwenda ũtethyo nũndũ ĩ, neew'ie asya we ndakakũna kula. Akathi MBC ose certificate. You see, it can't work like that. Yeah, ona, it can't work like that. Kwanza, hii speech ĩsu wamba kumya yu, kĩndũ kya mbee wamba kwosania kĩla kĩtawa samples of illiteracy. Yeah, nĩ ndwĩ mũsomu, my friend. Nũndũ kĩndũ kya mbee, yu wĩthaa wone raia, ve mwana ũmwe ũkĩlya asya, "Hamkunivotia kura, nilinunua." You see, myaka 5 ndavasyoka. Nũndũ kĩndũ kya mbee raia akitawa pembelezwa. Yes. Ndũtonya kwĩkwĩa kĩveti ndakũa kĩlasima. Haiwezekani. You know, nake ona kũtũmĩa you that kind of, you know, you, nĩ kĩla kĩtaa nĩ manifestation, manifesto yaku. Ketha ti ũsakũa watwie syĩndũ ino 100, ngeka in a 2 years time. Nĩtwetelete. Na vai mũndũ kũlwa nthĩ ndia. Ĩ, nĩtwetelete. Ona kĩveti kĩla kĩna myaka 60, no kyandĩkaa tũnoti. Wona kyandĩkĩte. So yu tiende kula. Tiũnenga kĩvĩla kyu, nĩtũkwona. Ĩu ngwasya nũndũ ve mbesa mbingĩ tonya kwĩtwa mbingĩ. Raia mwona mbesa, mũye. Mũye ipyu. Lakini mwa vatonyeka. Ivikie vandũ wĩse kwĩthĩa, hakikisha wĩna card. Inaitwa uko card. Niko card. Niko card. Yani, hakikisha, hakikisha. Nũndũ viongozi nzio sionekaa ta kũna kula. Nĩwĩsĩ pe mbingĩ. Yu tikasinda namo vaa kulanĩ. Ndũkate kula yaku. Ona mũndũ onenga mbesa siana ata, ũsoye. Ya nũndũ kĩndũ kya mbee ti syake. Ti syake. Ve ũmwe new'a onanengana mbesa o vaa nini, o vandũ ndeweta. Osai mbesa. Lakini yavika ĩvinda ya kula, endai mũkũnĩe kiongozi ũla mũkwona ena ũtũĩka wa ũmwetea maendeeo. Na yu nũndũ Ũmũnthĩ ene nthĩ aingĩ nĩmekũĩa, nĩmolalamĩka ĩũlũ wa ũtongoi nthĩnĩ wa levels syĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ. Na nĩmo manakũnie kula 2022. 2027 kaĩ nĩmaũkũna ĩ, matonya kwĩka ata nĩ kenda wĩsĩthĩa 2028 mayambĩĩa kũĩa? You see, yu viongozi ila twĩ nasyo, ti kiongozi ũla walikilye, ve syĩndũ ila waneenaa nĩ kana ũmũsakũe. Ũget? Vena reason. Yu ũka wambe kwĩka auditing yaku, wambosya kana ũno nĩ worthy kũsyoka. Na wonetha ti worthy kũsyoka, ũimũvetanga. Ũlikye ũla ũngĩ ũkwona e kyaũ, e vibrant, atonya kũete ũongozi mũseo. Na kĩngĩ nĩ kya kelĩ, wĩsa kwĩthĩa this time round, nĩngũkũlya kwa ndaĩa, wĩse kwĩthĩa bishops na mapastors mainatũtongoesya. Hapana. Bishop na pastors maikatũtongoesye. Makĩta ũtũnenga kĩndũ kĩtawa enlightenment. Matũvundĩsye how to vote wise. Alafu ĩvetanga ivuyu. Nũndũ yu wĩsa kwĩthĩa, yu nwĩsĩ, I don't know, ndiĩsĩ wonekani ũla ũkwonĩa akwonĩa ata. So, bishops and whatever, no, tuhubiri gospel. Alafu, fundisha watu vile kupiga kura ina muhimu wake. Fundisha andũ kũkũna kula nesa. Lakini ndũkandrive andũ to one corner. Hapana, this time round, kĩla raia, kĩla mũndũ w'onthe, ona kethwa wĩna kĩveti kyaku na kĩveti kyaku kĩasya nĩ kyama kĩya, ndũkakĩvosye. Kĩla mũndũ anengwe freedom to vote. Yes, yes. Tĩkĩw'e ĩ, ati tĩ vaa Masakũ, kana tĩ Kĩbwezi, bishop 10. Na hii ni tamu aite kunia uya. Hapana. Hiyo kitu isitendeke hiyo. Hapana. Okay. Mtu akiongea kama ni bishop wewe unataka kuchukua ule, kupigia yule, enda upigie yule. But usitumie pulpit kuambia watu sasa njia ndio hii. Hapana. Hapana. Give people freedom to vote. Okay. Okay, yes. Nũndũ you know, ndio ndosa kwa Mwema. Na ũngĩmbĩa Catherine, Bishop esa Catherine, nakwa nĩenda Mwema. So, inu wambĩĩsye ũkũnĩkyanga. Na nĩwona yu kanisa, by the way, information. Kanisa syambĩĩsye kũlika kĩndũ kĩtawa tribal. Ta yu twendete ta mapastors na mabishop, tĩilika kĩndũ kĩtawa tribal basement. Ĩndĩ kwasesa kwĩthĩa kanisa, etha wĩ Mũkamba, ũswĩta Akamba pekee. Etha wĩ nĩ Mbaluja, ũswĩte Mbaluja pekee. Kĩtumi nĩkĩ? Nũndũ wĩsa kwĩthĩa yu wũngama vaa mbee, yu wambĩĩsya kũtonya kana tisa wĩ Mbaluja, tisa kwĩ Mbaluja. Wĩsa kwĩthĩa yu, etha nĩ Mũkũyũ nũthaithaa vau, nĩweew'a avetangwa kandũ. So, let us be neutral leader. Kiongozi ndethaa ena upande kana upande. Hapana, let us enlighten people, teach them benefit, demerits and merits of voting. Then from there, leave them. Let them exercise their duties. Okay. Yes. Ũsakũani wa Ol Kalou nĩwĩkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ũla ũkwĩtasya kĩvĩla na DCP ya Rigathi nũsindie ena kula around 34, 35,000 vandũ vau. Nake ũngĩ ena 5,000 ũũ wa UDA. Wasisya andũ ma Ol Kalou nĩmananengiwe mũto, mananengiwe gasi, amwaitũ mananengiwe siatũ, na manaetiwe meli, nĩmanaetiwe ĩsiwa, na nĩmanaetiwe mĩno ngalĩ ya mwaki. They benefited earlier. Pipe sya kĩw'ũ na mĩno sya stima. Na iposti sya stima. So, na alafu besides, nũndũ isu inaetawa nĩ silikalĩ, ona vamwe nou makũna kula kwa ũũ wa DCP, what does that tell us? You know, nĩwĩsĩ kũkũna kula ndũmwe ta kwĩvaasya. Kwĩvaasya mwana mũka. No ndwĩvaasya na mũno mũtwaa hotelinĩ mũseo, akanywa chai, akaya, na ende kuma vu yu wĩmũtavya ndeto syaku. And then kuma vu yu nĩwe mũnengaa navasi ũkamwĩa, akakwĩa, "Nĩngũsũngĩa." Ndakwĩa nĩngĩ. So this is to say, syĩndũ imwe ta ino katika politics, iĩsa kwĩthĩa itevo. No nginya nũndũ you have to woo. No nginya wĩse kwĩthĩa no apembeleza voters for certain candidate. Makwatya. Na iw'o nasya, mwaetewa syĩndũ ũsai. Nakwatya. Vai mũndũ umasya mbesa mũvuko. Vai MCA, all leaders in politics arena, matũmĩaa mbesa sitũ. Okay. Na ĩwe mwe asya, "Nilitengeneza barabara." Hukutengeneza barabara, wewe unapata 800,000. Hata shilingi 1 hukutoa. Hii kwanza ni pesa ya raia. Ni development card. Unaona? Walikuja wakatengeneza. We mwene waĩ o supervisor kana o steward, waĩ o mwangalizi. But ũkũtengeneza useme ni yako. Nĩsĩ matũmĩa ũkesa kwĩthĩa ĩ, nĩ ta matũndũ, no ũkesa kwĩthĩa ta mbesa syake. It is not your money, it is our money. Now, ndisũngĩe kũlyo yu nũndũ nĩ very vital. Kĩndũ kya mbee, tende ti mũsimu wa siasa. Mbesa mbingĩ nĩsyĩkũka. Nũndũ kwĩ andũ mabelievia ti development, nĩ bribing. Okay. Viongozi ila itesĩ development syũkaa na bribing. Okay. Akũna 10,000, mũkũnĩe kula. Wanengwa mbesa, ya. Wanengwa ngasi, osa. Waakĩwa nyũmba, osa. Wanengwa mbasali, osa. Everything, osa. Nũndũ ti mbesa syake. Isu no mbesa wako kũtũngĩa ila umasya. Alafu amina kwosa, make the right decision. I salute people of Ol Kalou. I salute these people. Etha nĩ mesĩ Kĩkamba, these people nĩ wangwana. Kwoou yu kĩu kĩtũvundĩsya ata ta Kenya as we head to the general election? Manewa isu na makũna side ĩno. You know, nĩwĩsĩ bribing in Africa nĩ traditional kakulu. Nĩ kĩndũ tasiwe nakyo. No nginya wandiata. Wandiata mwana. It is everywhere. Wandiata. Wandiata. So, this is natural phenomenon. Na twĩsa kwa point. Nĩw'o nakwĩa ĩ. This time round, ona kwa no nengwe mbesa. Okay, what really? You guy, you are very good. Can I call you for a forum? Nĩngũthi nengwe mbesa. But no, you know, bribing me does not change my decision. Yeah, people of Kalou, nũndũ kũpata na 81%. Ũngĩ kuie 5%. Somewhere like that. And not the same people, they are just Kikuyu people. Meaning that raia nĩmanyie right syoo. And these people are good. Let me tell you. Ndikũnĩa ndebe kabila. But Kikuyu knows how to vote. Yes. So nĩũkũlya atĩ, yu Akenya ala angĩ, Akenya ala angĩ me nza wa Ol Kalou, me kũndũ kũla kũngĩ, mose mafunzo meva, na pia kĩu nũkwona kĩ reflect nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte? Can I tell you? Ol Kalou act is a behavior from that day. It is the image towards our destiny.